Sekretariadu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu hala'o serimónia despedida ba bolseiru 15 ne'ebé sei bá kontinua sira-nia estudu iha Akademia Teknik Mesin dan Industri iha Surakarta, Indonézia, liuhusi programa Bolsa Méritu. Sesta-feira ne'e, iha salaun Delta Nova, Diretór Ezekutivu FDCH, Júlio Aparício, apela ba bolseiru sira atu estuda maka'as, tanba eskola Jesuíta iha regulamentu rigorozu, bolseiru sira tenke esforsu atu bele remata estudu tuir tempu ne'ebé define ona. Ida-ne'e, ami tun ba rekolla mellores kualifikadus sira husi kada munisípiu no kada eskola. Husi ensinu sekundáriu jerál, tantu tékniku vokasionál no mós ensinu sekundáriu jerál. Entaun, husi sira-ne'e ami foti eskola na'in lima-lima husi eskola ida. Entaun, husi sira-ne'e iha, mais ou menus iha 480 e tal. Maibé, sira ida ne'ebé preenxe kritériu ba ATMI ne'e iha de'it na'in 50. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, sira só matemátika ne'e tenke 8.0 ba leten. Entaun, iha 50 ne'ebé preenxe kritériu ba ida-ne'e, ba Akademia Teknik Mesin Industri Surakarta Solo, ne'e iha na'in 50. Maibé husi na'in 50 ne'e iha na'in 15 maka la gosta de departamentu ka área estudu ne'ebé ATMI iha. Entaun sira rezigna an, iha 35 maka sira tuir be prosesu teste, tanba tuir ATMI ninia kritériu katak ema labele moras hepatitis, labele buta warna, katak labele fuuk mean, labele tato, depois ninia altura tenke mínimu ne'e ba feto 150, ba mane 100, mínimu, feto mínimu 150, ba mane 155. Depois, fíziku tenke di'ak, entaun, iha sira na'in 35 ne'e preenxe kritériu saúde nian, entaun sira maka tuir eskrita. Maibé prosesu teste ba eskrita ne'e ami konvida husi ATMI rasik, iha sira na'in neen ne'ebé mai, ami servisu hamutuk, ami, sira maka fó teste eskrita ba loron ida iha 22 de abril 2025, sira teste iha Komisaun Funsaun Públika. Depois, 23 de abril 2025, sira entrevista. Husi prosesu hirak ne'e maka sira entrega ninia be bolseiru na'in 15, ne'ebé sira foti husi valór ne'ebé aas liu, sira halo selesaun to'o valór ne'ebé natoon, preenxe be rekizitus vaga 15 ne'e, entaun sira para iha ne'e. Maibé husi sira na'in 15, na'in ida tanba nia rezigna an, tanba nia gosta saúde, área saúde, ida tanba nia moras, maibé agora nia sei hala'o hela, trata ninia moras hela, ami garante katak tinan oin kuandu nia saúde di'ak nia bele bá fali ATMI. Sira ne'ebé agora 15 ne'e, sira iha Akademia Téknik Mesin Indústria ne'e iha área estudu tolu. Primeiru, iha área kona-ba design mesin, mákina sira ne'ebé atu prodús parafuzu ka, sira iha ne'ebé área primeiru ne'e kona-ba design mesin. Área segundu ne'e oinsá atu prodús mákinas ne'e, mesin, mákinas. Área terseiru ne'e sira utiliza mákinas ne'e para atu prodús espellu ka, parafuzu ka, sasán sira. Di'ak, tanba ne'e maka informasaun ruma, ba ami bolseiru sira hakarak hasa'e foto hamutuk ho. Tanba ne'e, ba ami, Konsellu Administrasaun hamutuk ho Sekretariadu FDCH, sente katak ida-ne'e importante duni ba kresimentu ekonomia Timor nian. Sira mós wainhira sira matenek, sira fila mai ne'e sira bele kria kampu de traballu ba estudante sira, ba joven sira seluk. Tanba ne'e, ami esperansa katak tinan ida-ne'e ita haruka 15, tinan oin ita bele haruka tan 15. Durante nono governu ka kuandu ita kontinua nafatin, ha'u fiar katak tinan 5 ba leten ka mínimu tinan 5, 6, 7 ba leten, ha'u fiar Timor bele kria ona mákinas rasik, mesin, para atu prodús sasán, depois oinsá ne'e ita iha ona. Tanba tuir ami-nia haree, durante ne'e timoroan hanesan ne'e seidauk iha. Sira iha doutoramentu, matenek barak mais iha área seluk-seluk. Iha área ne'e seidauk iha. Espesífiku. Sin, espesífiku seidauk iha. Tanba ne'e, Konsellu Admisaun hamutuk ho FDCH iha programa ida katak ita tau matan ona ba área estudu sira ne'ebé aplikada, ne'ebé bele kria kampu de traballu ba joven sira, ba komunidade. Labele ita bá mak estuda teoria-teoria de'it, mas la'ós aplikada. Tanba ne'e FDCH sei hamutuk ho nono governu, sei esforsu buka área sira ne'ebé siénsia aplikada. Hodi nune'e sira fila mai, sira halo netik buat ruma. Enkuantu bolseira novenensia, Apriliana da Costa Ximenes hato'o agradese ba governu, liuhusi FDCH, ne'ebé fó ona oportunidade ba sira, hodi kontinua sira-nia estudu iha Indonézia, no promete sei aproveita oportunidade ida-ne'e hodi di'ak, no sei estuda maka'as. Iha oportunidade ida-ne'e, oan ami mós hakarak hato'o ami-nia agradesimentu profundu ba família sira hotu, liuliu inan-aman, maun, alin, biin no feton sira hotu, ba domin rohan-laek no inkondisionál sira hotu ne'ebé fó ona mai ami. Hatudu liuhusi imi-nia sakrifísiu no dedikasaun tomak mai ami-nia estudu iha tempu sira liubá to'o mai ohin loron ne'e. Ami rekoñese ho fuan katak ita-boot sira mak ai-riin mai ami-nia susesu iha futuru. Agradese tebes ba ita-boot sira, tanba sempre hamriik iha ami-nia sorin iha kualkér situasaun ne'ebé ami hasoru no ultrapasa ona. Tan ne'e, ami konsidera ita-boot sira hanesan erói deskoñesidu ka pahlawan tanpa jasa. Iha sorin seluk, ami mós hakarak agradese ba parte Pusat Budaya Indonesia ou PBI, ne'ebé oferese ona formasaun mai ami durante semana rua no loron tolu nia laran, hodi halo introdusaun mai ami kona-ba ambiente husi fatin ami atu hala'o estudu ba. Ikusliu, iha Sua Exelénsia, konvidadu no inan-aman sira-nia oin, ami komprometidu katak oportunidade ida-ne'e mai ami konsidera hanesan knaar ka responsabilidade todan ida ne'ebé tula mai ami iha ami-nia leten husi governu Timor-Leste. Tan ne'e, ami sei esforsu an hodi estuda maka'as, atu nune'e ami bele finaliza ami-nia estudu tuir tempu ne'ebé termina ona, liuhusi kontratu ne'ebé ami asina ho governu no Fundu Dezenvolvimentu do Kapitál Umanu. Muito obrigado pela vossa Bolseiru sira-ne'e pasa liuhusi prosesu selesaun ne'ebé rigorozu, inklui teste potensiál akadémiku, teste kapasidade, abilidade báziku, enjeñaria, no entrevista finál husi ekipa ATMI iha Dili, iha loron 22 fulan Abríl tinan 2025. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.